Үтүө сырдынан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Куорат күнүн көрсө Дьокуускайга 19 саҥа автобус кэллэ. Кыһыл өҥнөөх транспора айылҕа гааһынан барар итиэннэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьон эмиэ сынньалаҥнык айанныылларыгар анаан оҥоһуллубут. Уопсайынан куорат иһигэр дьону таһар уопсастыбаннай транспоры сылын ахсын саҥардан иһэллэр. Быйыл уопсайа 105 техниканы саҥаҕа солбуйдулар. Бу программабыт биһиги Министерство транспорта кытта өссө баран иһиэхтээх. Уопсайа 2030 сылга дылы биһиги 234 автобус уларытыахтаахпыт. Билиҥҥи туругунан Дьокуускай куораппытыгар бу кыһыл өҥнөөх автобустар 124 куорат иһигэр үрээдьэр. Ону таһынан өссө бу чугас сыһытар ыаллыы улуустарбытыгар Хаҥаласка, Горнайга, Нам улууһугар сылдьабыт. Ону тэҥэ Мэҥэ Хаҥаластан Нижний Аллараа Бэстээхтэн Чурапчыга дылы эмиэ ЕПАКтар автобустар үрээдьэр. Улаханнык махтанабын бу республика бюджетыгар Айсен Сергеевич хороҕунан бу үстүү миллион көрүллүбүтүнэн бу программа халҕанан бары тура диэн Ил Дархаммыт эрэннэрдэ ол үөрүүлээх. Самокатынан сылдьааччы ахсаана быйыл сайын Дьокуускайга лаппа элбээтэ. Ону кытта дьону түҥнэри көтөллөр үксээтэ. Аҥаардас бу сайын 200 киһи самокакка киирэн биэрэн балыыһаҕа көрдөрдө. Сорохтор эти-сиини дьуккуруппут буоллахтарына, атыттарга илии-атах тостуор диэри күүскэ кэлэн түһэллэр эбит. Итиэннэ түргэнник айаннаан иһэн самокаттан бырахтаран төбөлөрүн доргуталлара үгүс диэн быраастар бэлиэтииллэр. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр киһи бөҕө тоҕуоруйда. Кэнсиэр көрө буолбакка, доруобуйатын бэрэбиэркэлэтэ кэллэ. Кинилэр тыҥаларын аппараакка түстүлэр, харахтарын көрдөрдүлэр, араас анализтары туттардылар. Ол быыһыгар психологтан сүбэлэттэрдилэр. Тииһи, айах иһин хайдах ыраастык суунар туһунан маастар-кылааска сырыттылар. Доруобуйа дьаарбаҥкатыгар барыта 12 тэрилтэ быраастара кэлэн үлэлээтилэр, күн устата үс сүүсчэкэ киһини көрдүлэр. Эмчиттэр үһүс төгүлүн дьон доруобуйатын биир сиргэ маассабайдык бэрэбиэркэлээтилэр уонна Дьокуускай куорат төрөөбүт күннэрин иһинэн тэрээһини ыыттылар. Харах специалиһыгар, харах бырааһыгар көрдөрө сатыыллар. Уонна бу бүгүн туохха УЗИ бырааһыгар көрдөрөллөр. Олор олус табыгастаахтар. Уонна бу онкологтарбытыгар көрдөрөллөр. Эндокринологка олуһун наадыйаллар эбит онно. Бу дьоннорбутун манна көрөн баран мэнээх ыытан испэппит. Кимиэхэ эрэ туох эрэ факторы риска эбэтэр туох эрэ хроническай ыарыылардаах буоллаҕына, ол киһини дальше поликлиникатыгар ыытабыт, дааннайдарын эбэтэр бэйэбит центр здоровья ыҥыраммыт кинилэри полностью обследуйдуубут. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан бырайыактары олоххо киллэрии салҕанар. Быйылгы сылга 386 муниципальнай тэриллииттэн барыта 482 сайаапка киирбитэ. Итинтэн 13 Дьокуускай куорат тэрилтэлэртэн, мантан сэттэ бырайыагы уһуйааннартан ыыппыттара. Онуоха сүүмэрдээһин түмүгүнэн 82 нүөмэрдээх Мичээр оҕо саада кыайан, үбүнэн өйөбүлү ылан, икки былаһаакка газонун уларыттылар. Биһиги былырыын үөрэх сылыгар бу, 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 бу кэмнэргэ балаҕан ыйыгар билбиппит ППМИ диэн республиканский проект баарын. Онно кыттабыт ту диэн биһи төрөппүттэр сүбэлэрэ баар, биһиэхэ наһаа үчүгэйдик көмөлөһөр төрөппүттэрдээхпит. Онно итинник этиилээх хасыбыппар кыттан көрүөххэ диэн буолла. Уонна дьэ ити төрөппүппүт Наталья Владимировна смета оҥорон, мунньах бөҕөтө ыытан, куолас бөҕөтүн хомуйан, биһиги документ биэрэн кыайаммыт. Бу билигин бүгүн биһиэхэ дьоро күн буолла. Биһи оҕолорбут наһаа үчүгэй саҥа бу былаһааккалананнар. Ол иһин биһи билигин хасса суох эһиил өссө кыттыахха диэн былааннаахпыт. Үүмүк күн үтүөнү түстээтин көрсүөххэ диэри. Срочно купи! Снизили цену в два раза. Пять дней до окончания распродажи в Элис. Цены пополам. Купи с выгодой 50%. Распродажа в Элис. Торговый центр «Оптимист», пятый этаж. Айылгы норуот айымдьын дьиэтигэр улуус ытыктыыр киһитигэр Иннокентий Николаевичка анаммыт «Эргиллэн көрдөхпүтэ дьылҕабар үлэ дьонугар куруук махталлаахпыт» диэн хаартысканан быыстапка арылынна. Манна Иннокентий Николаевич олоҕун кэрдиис кэмнэрин хабар сэдэх хаартыскалар турдулар. Быыстапкаҕа Иннокентий Николаевич чугас дьоно, төрөппүт оҕолоро, үгүс сылларга алтыһан үлэлээбит үөлээннэхтэрэ улуус общественноһа көхтөөх кыттыыны ылла. Бу урук үлэҕэ иитиллибит буоламмыт ол үрдээҕин туһалаата диибин. Ханнык төлөттөн билигин ким даҕаны биһи оҕолортон ким да туора турбат. Хайдах төлө булла бары саба түһэн оҥорон кэбиһэбит. Холобура быйыл бу өтөхпүтүгэр Мугудайга дьиэбитин сөргөхсүттүбүт, күрүө оҥордубут, краска үлэтин ыыттылар, оҕуруот олоттубут. Уонна бу күһүн букатын олох бары аймаҕалаан көҕөрдүү үлэтин ыыттыбыт. Иннокентий Николаевич улууска үлэлээбит сылларыгар элбэҕи ситиспитэ. Ол курдук кини экономист идэтин баалаан, Эрилик Эристиин курдук улахан совхозка экономиһынан үлэлээн саҕалаабыта. Чурапчы, Мугудай совхозтарга директорынан үлэлээн, элбэх оройуон, республика чемпион үлэһиттэрин, социалистическай үлэ дьоруойдарын иитэн-такайан таһаарбыта. Маны тэҥэ көһөрүллүү содулугар эстибит Төлөй нэһилиэгэ атаҕыгар бигэ турарыгар оскуола туттаран нэһилиэги сайыннарбыта. Бу бэйэни салайыныы сокуона киирэригэр кини ол онно дьэ киллэрсэн туох баар устаабы докумуоннары барытын оҥорон уонна улууспут хайдарын туһугар дьэ үлэлээбит биһиги ытыктыыр убаастыыр салайааччыбыт буолар. Иннокентий Николаевичка биһиги эдэр көлүөнэ салайааччылар махталбыт муҥура суох кини билигин төһө даҕаны пенсияҕа олордор Дьокуускай куоракка республика ытык сүбэтин председателин холбуйааччыта буолан сүбэ-соргу тута сылдьар билиҥҥи правительствоҕа. Киһи олоҕо диэн үрдэ уустук. Үлэни таптыахха наада, үлэлиэххэ наада. Үлэлиир буоллаххына дьон-сэргэ убаастабылын ылаҕын. Ол, ол курдук билигин демократия үйэтигэр үлэлиир-хамсыыр дьону ордук дьоннор талаллар даҕаны, сөбүлүүллэр даҕаны. Онон дьэ, өссө да улбаҕар ыччаттарга үлэни таптаан диэн, үлэлии сатаан диэн уонна дойдугутугар, нэһилиэккитигэр, улуускутугар патриот дьон буола улаатыаххытын, үүнүөххүтүн, сайдыаххытын наада. Бу курдук өр сыл салайар үлэҕэ үлэлээбит Иннокентий Аммосов дьоһун олоҕунан, бэриниилээх үлэнэн үгүс ыччакка үтүө холобур буола турар. Билигин даҕаны улуус сайдарыгар, кэккэ ситиһиилэнэригэр сүҥкэн кылаатын киллэрэ сылдьар. Ян Седалищева, Альберт Будов, Саҥа күн, Чурапчы. Күһүн үгүстэр санаалара түһэр, мэлдьи оҥорор дьыалаларынан дьарыктаныахтарын баҕарбат буолаллар. Бу өйдөнөр, киһи энергията уоппуска кэннэ үлэ дэһиимигэр киирэргэ барар. Таһырдьа биллэрдик тымныйар, аралдьыйарбыт аҕыйыыр. Онон санаа түһүүтэ, барытыттан хал буолуо курдук турук, киһи тугу да гыныан баҕарбат буолар. Маннык түгэҥҥэ уйулҕа үөрэхтээҕэ бэйэни аралдьытын диэн сүбэлиир. Уонна үөрэххэ холобур оҕолор эмиэ стресстэн эбэтэр улахан дьоннор эмиэ былыт баттыыр да туох ньымалар баалларый? Отон бастатан туран киһи холобур хөбүлүүр дьарыктаах буолуохтаах. Хөбүлүүр дьарыктаах киһи бэйэтин тугунан эрэ аралдьытынар буоллаҕа дии. Туох баҕарар буолуон сөп холобур ким эрэ баҕар уруһуйдуурун хөбүлүүрэ буолуо эрээри дьарыктаммата буолуо батта ким эрэ аралдьыйа аралдьыйа хатыахха наада. Билэйбиэттэн ду самокаттаан ду диэбит да Ити буоллаҕына били эккин хииҥҥин хайыннарыы диэн баар диэбэт да ол эбэһээт киһи олоҕор баар буолуохтаах. Хаатыр күҥҥэ чаас аҥаараңын курдук зарядкалаан дуу, аэробикалаан дуу хамныы сылдьар киһи этэһиини хамныыр буоллаҕа диэбэт да ол иһин сэргэх сылдьар. Билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына дьон үксүн төһө даҕаны билигин чөл олох иҥин диэбиппитин иһин олороллор дьэ. Бытта барысы да фитнеска да сылдьыым холобур бытта аҕыйах туох эрэ дьарыктаныыны оҥорууҥ бэйэҕитигэр туһалааҕы оҥорон уонна режим дня диэн булгуччу тутуһуллуохтаах. Уугун хаммак буоллаххына киһи уопсайынан ол хандраата да суох этэһиинэ хынньаммат буоллаҕа диэбэт. Бириэмэтигэр утуйан, бириэмэтигэр туран, сөптөөхтүк аһаан, билигин хайдаҕый аһара минньигэһинэн иҥин үлүһүйэллэр диэбэт. Аны хаахарын киһиэхэ дьайыы оннук айылааҕы үчүгэй буолбатах буоллаҕа дии. Дьэ минньигэстэн холобур ити горький шоколад баар дии шоколад. Оннук иһиэххэ сөп, но бile араас оннук маннык эбиликтээх аһы аҕыйатыахха наада. Аны туран үгүстэр битэмиин иһэн саҕалыыллар. Бу манна ордук болҕомтолоох буолуохха наада. Аан бастаан анализ туттаран, ханнык битэмиин тиийбэтин чопчу билэн, быраас сүбэтин эрэ кэннэ битэмиин иһиэххэ наада. Өскөтүн көннөрү сэрэйэҥҥит истэххитинэ, дьайыыта төттөрү буолуон сөп. Ону битэмиининэн бэйэҕэ көмөлөһүөххэ сөбө буолуо гынан баран, ону быраас хонтуруолугар эбэһээт иһиллиэхтээх буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэр бэйэҥ ылан үттүлүбэ иһэриҥ баҕар иҥэмтиэтэ да суох буолуон сөп. Тоҕо диэтэр ханнык эрэ битэмиини кытары ханнык эрэ тугу эрэ эмиэ иһиэхтээххин иҥэрин курдук. Киһи төһө кылларынан үчүгэйи саныахтаах, үчүгэйгэ тардыһыахтаах диэн уйулҕа үөрэхтээҕэ чопчулуур. Өссө эбии өҥ-дьүһүн дьүөрэлэһиитэ киһиэхэ ордук үчүгэйдик дьайыан сөп. Холобур, хара саарыл өҥнөөх таҥаһы кэттэххэ, ордук күһүҥҥү кэмҥэ үчүгэй эбит. Хандра Уйулҕа үөрэҕинэн көрдөххө, икки нэдиэлэҕэ диэри уһуннаах. Өскөтүн икки нэдиэлэ иһигэр эн чөлгөр түспэтэххинэ, ол хандра буолбакка, кырдьык депрессивнай турук буолуон сөп буоллаҕа дии. Ол иһин икки нэдиэлэтин ордук уһаатаҕына, уйулҕа үөрэхтээҕэр бастаан тиийэн консультациялыахха сөп. Депрессияҕа киирбит дьон бырааска көрдөрүнэн эмтэнэллэрэ наада. Онтон күһүҥҥү санаа түһүүтүгэр ылларбыт дьон үчүгэй киинэтэ көрүҥ, сүргэни көтөҕөр ырыаларда истиҥ, ыллааҥ, массажка сылдьыҥ, эбэтэр медитациялаан, ураты астаан, саҥа дьарыкта булаҥҥыт бэйэҕитин төһө кыалларынан аралдьытыҥ. Киһи санаата күүстээх, онон ханнык да халлаан туруга дьыл кэмэ киһини баттыа суохтаах. Жулус Иванов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, ыалдьыттара, эһигини сыллата ыытыллар быйыл алтыс төгүлүн буолар Куоркунну олоруохха, куоркунну айыахха диэн быыстапкаҕа күн аайы уон чаастан киэһэ алтаҕа дылы Дьокуускай куорат уже дьон норуот таптаан сылдьар строительнай атыы-эргиэн киинэтин киинин быыстапкалыыр залатыгар эһигини күүтэбит. Сыллата аайы биһиги Дмитрий Петрович Коркин үөрэнээччилэрин, кини үлэтин-хамнаһын, бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрин үлэтин сырдатыыга бу Дмитрий Петрович Коркин сүүс сааһыгар дылы кини тоҕуһун сааһыттан саҕалаан үлэбитин оҥоруоххайын. Дьэ, быйыл Россияҕа дьиэ кэргэн Сахабыт сиригэр оҕо сылынан кэлэн бу быыстапкаҕа сылдьыҥ. Быыстапкабыт балаҕан ыйын 14 күнүгэр сарсыарда тоҕустан киэһэ алта чааска эһигини күүтэр. Сүрдээх үчүгэй экскурсоводтар эһигини үтүө элбэх кэпсээни кэпсиэхтэрэ. Эһиги манна көрүөххүт биһиги Роман Дмитриевпыт хос эһэтин курун хайтахтаах курдук бөдөҥ хадан киһибитин маны Жиганскай музей аҕалла. Сыллата аҕалар эриэккэс экземпляр элбэх үлэлэрдээх биһиги Сахабыт музейын Биһиги Сахабыт сирин сайдыытыгар улахан кылааты киллэрэр Саха национальнай библиотеката. Манна биирдилээн уос номох буолан кэпсээҥҥэ сылдьар улахан коллекционердар уонна биллэн турар Дмитрий Петрович Коркин үөрэнээччилэр уонна кини соратниктарын үлэтин-хамнаһын сырдатар киэҥ быыстапкаҕа кэлэн сылдьаргытыгар Бэйэҕит кылааккытын киллэрэргитигэр баҕарабыт. Эһиги кылааккыт диэн бу үлэни кэпсииргэ, тарҕатарга, бэйэҕит ыччаттаргытыгар дойдуну хайдах таптыахха сөбүн, хайдах бэриниилээх буолуохха сөбүн үөрэтиэххитин сөп. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа да. Эчи кэрэтин, эчи наранын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирная компания. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө ассарданан буолуохтун, дьэ билигин чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр аскыт иҥэмтиэлээх буоллун, саҥа нэдиэлэҕит саҥа күнэ. Уонна билигин нэдиэлэбит үөрэхпит иккис нэдиэлэтэ номнуо саҕаланна, онон оттон үөрэххэ бараалы олорор оҕолорго, учууталларга күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, таһаарыылаах буоллун. Уонна билигин күһүн биллэн турар халлааммыт тымныы, сөрүүн, онон халыҥнык таҥна сылдьын, онтон ыалдьыбат туһугар тугу гыныахтаахпыт туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии-ипсии кэллэ. Дьэ, ыалдьыттаах олоробут, ол курдук Саха Республикатын үһүс нүөмэрдээх Дьокуускай куорат балыыһатын терапевт бырааһа Анисия Жиркова. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэрэ, билигин дьэ бу тумуулаабат, ыалдьыбат туһугар киһи тугу гыныахтааҕый, онон витамин иһиэхтээх туу, эбэтэр витамин испэккэ бэйэтэ бу халыҥнык таҥна көрүнэ сылдьыахтаах туу? Табастатан туран билиҥҥи күһүҥҥү тымныы күннэргэ хайаан даҕаны халыҥнык таҥныахтаах тыаллаах иһин күннэргэ эбэһээт оттон бэргэһэбитин шарфикпытын куркабытын умнубакка особенно подросток оҕолор хаастаах дьоннор да уонна эрдэттэн холобура сылаас да күннэр эрдэхтэринэ иммунитет бөҕөргөтүнүү баар буолуохтаах ол курдук ну күҥҥэ халгыҥҥа сылдьан да үчүгэйдик иҥэмтэлээхтик аһаан Уонна битэмиин иһиэххэ сөп, холобура, сезоннай Витамин С, аскорбиновая кислота биһирэнэр холобура. Онтон билигин коронавирус саҥа көрүҥэ кэлбиттилэр дии дьиҥнээх туу сымыйа эбитэ дуо? Ото коронавирус билдэрин курдук мутацияланар. Оннотон көстүөн сөп. Сөп. Онтон эмтэнэрбэр бу тумууну уонна вируһу хайдах араарабын холобура эмп эмиэ араастаах буолар дии. Тумууттан утары эми эмп уонна вирустан утары диэн. Ону холобура ыарыйдахха киһи симптомнара хайда эрэ биир курдук буолаллар. Бу күөмэйин ыалдьар, ону дьэ хайдах араарыахтаахпыный? Отон обычно грибинэн да билигин актуальный вопрос грипп была дии. Күһүн почти обязательно грипп хаҕаланар. Ол онтон холобура киһи бэйэтэ толкуйданан көрүөхтээх. Бу мин ыалдьыбыт дьоннору кытта контактастым дуу, эбэтэр бу кызы сыыһа-халты туттан тымныйаммын, үрдэрэммин ыарыйдым дуу диэн бастаан. Онно бэйэтин организм туругун эмиэ кэтэнэн көрөр буолаа дии. Онно Өйдөөхсүт өйдөөхтүк ыдьахтаах уларытартан билиэхтээх буолаа дии бэйэтэ ханна тоҥорбутун, сэрэйэн көрөөнтөн токуйдуу ыдьахтаах. Онтон билиҥҥи кэмҥэ дьон интернет паар буолан эмтэнэригэр холобур интернеттэн көрөн да бырааска барарын сүрэҕэлдьээн дуу эбэтэр кыайан барбакка хаалан дуу интернеккэ көрөр бу симптомнарын барытын хуруйар уонна ханнык эм сөп түбэһэр эбитий диэн бэйэтэ быһаарынар оннук гынара сөп дуу эн санааҕар холобура сыыһа буолар дуу? Оттон клиникатыттан тутулуктаах. Кырдьык простуда, боростой тымныы, тумуу буоллаҕына түргэнник ааһан хаалан сөп. Онтон ити хаамай кутталаах грипп буоллаҕа дии. Кини араһаны осложнениеларга тиксэриэн сөп. Ону, ону тэҥэ коронавирус да баар. Ол иһин состояниетыттан көрөн, кини иккис, үһүс күнүр холобура ыарахан туруктаах ыардар симптомнара ааспат буоллаҕына, эбэһээт бырааска көрдөрөрө наада дии саныыбын. Онтон холобура быраас бэйэтэ көрөн баран анализ аныыр, анаабат бэйэтэ баһарар. Хайдах эмиэ аныырын да холобура ханнык эми эрдэ бэйэтэ ыарыһах иһэ сылдьыбытын анализтаан баран холобура бэйэтэ быраас. Онтон бу тумууну утарар быһыыны дьэ хаһан биэрэллэрий уонна хас саастаах дьоҥҥо биэрэллэрий хас саастарыттан уонна оттон бу ыалдьа сылдьар буолхана эмиэ ылыһыахтааххын дии? Сылын ахсын ыытыллар. Всероссийская били прививка халандаарынан тутуһан, сылын ахсын против гриппа вакцинацията атырдьах ыйыттан бу алтынньы ортотугар диэри куруук ыытыллар. Ылайһы. Онно туох Уопсайынан, группа риска дьоннор да ол эбэтэр кыра оҕолор, детсад оҕолоро, оскуола оҕолоро ити бастакы уочарат киириэхтээхтэр. Медицина үлэһиттэрэ били уонна элбэх дьону кытта алтыһан үлэлиир үлэлээх дьоннор эмиэ бары эбэһээтэлинэ ылыахтаахтар. Грипп вакцинациятын оччоҕо буоллаҕына специфическай иммунитет үөскүүр. Оччоҕо биһи организммыт грипп вируһун көрүстэҕинэ били эппиэттииргэ бэлэм буолар уонна улаханнык кэхтибэккэ эрэ үтүөрэр. Онуттан бу билиҥҥи көрөөччүлэрбитигэр, бу үөрэнээччилэргэ, оскуола оҕолоругар, итиэннэ улахан да дьоҥҥо буоллун, баҕа санааҕын эмиэ тиэрдэрэ. Ата харыстана сылдьан, тымныы күннэргэ режими тутуһан, иҥэмтэлээх аһаан, Ластык харыстанан таннан уонна ыһылын ахсын ыытыллар грипп вакцинатын көтүппэккитигэр ыҥырабын. Махтал бүгүн дьыттыы кэлбиккэр, кэпсээн-ипсээн барбыккар. Күндү көрөөччүлэрбитин, дьэбэҕитин харыстана сылдьын, хайыммыт саҥа бүттэ, онон итии куйаас күннэр кэнниттэн биллэн турар халыҥнык таҥна сылдьыахтаахпыт. Онон бу Бэргэһэҕитин билигин номнуо кэтиэххитин наада, онон бу ардах түһэр, самыырдаах, сииктээх күннэр, онон оскуолаҕа бараргытыгар оҕолоргутун эмиэ көрө-харайа сылдьын. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиги биир дойдулаахтарбыт Сахабыт Республикатын эстрада театрын артыыстара аан дойдутааҕы конкурска, академическай конкурска баран кыттан кэллилэр. Дьэ, сүрдээх үчүгэйдик кыттан, ситиһиилээхтик кыттан, биһирэбил ылан биһиэхэ дьэ кэллилэр. Юрий Григорьевич Полторов аатынан эстрада художественный театрын. артыыстара Ставрополь куоракка кэлэммит көрө-истэ сылдьабыт. Онно баһаалыста ханааҕын ханааҕын онооҕун бу куорат туһунан. Түргэнник. Наһаа үчүгэй куорат эбит, үчүгэй баһылгыннаах эбит, климата наһаа үчүгэй. Эмиэ да лаас буолбатах, эмиэ да хөрүүн буолбатах. Билигин бу көрүгү курдук 30 градус турар, лаас олоҕу тэр буллаҕына ол олох биллибэт. Организаторы постарались на славу, вообще супер, просто здорово. Начиная от вообще от встречи, заселения, питания, в общем, все на высшем уровне. Настроение наһаа үчүгэй, манна кэлбиппиттэн наһаа үөрэбин. Били конкурска настроегын хайдай? Үчүгэй. Олох долгуйбаппын. Эше ахан эннер хаятылар де. Солдатский конверт, да, дитлеригин маннааҕы местныйдаран була да дипер. О, привет деген дитлеригин. Айлата үчөйдөр буллаажы. Улат бире көрөстө жаллар солдатский конверттен күрэх бу тэрээһин боларын. Спасибо большое, спасибо за доверие. И я думаю, что вы произведете, конечно, послезавтра впечатление на жюри. И просто тем, что это очень красиво звучит. Это очень красиво, очень наполнено гармонично. Самое главное, просто вот это все, что есть, копипаст такой сделать. Взяли сегодня, хоп, перенесли туда. Серой шинели рядового шел солдат, шел солдат, слуга отчизны, шел солдат во имя жизни, землю спасая. Дьэ, бу эстрада театрын артыыстарын кыттыыларын көрдүбүт, сүрдээх улахан хабааннаах тэрээһиҥҥэ кыттыбыттар уонна биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Ол курдук Юрий Егорович Платонов аатынан Саха Республикатын эстрада театрын артыыһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна Василий Сорокин Айгылаан уонна эстрада театрын артыыһа Долун Ушницкай Аталаан. Үтүө садынан. Үтүө садынан. Дьэ, бу сүрдээх үчүгэйдик кыттан кэлбиккитинэн, ситиһиилээхтик кыттыбыккытынан биллэн турар эҕэрдэлиибит. Уонна оттон биһиги көрөөччүлэрбит истиэхтэрин, билиэхтэрин баҕараллара буолуо, хайдах дьэ хаһан, ханна кыттан кэллигит? Ставрополь куоракка бу 31 төгүлүн ыытыллар норуоттар иккардыларынааҕы солдатский конверт диэн ааттаах патриотическай ырыа күрэҕэр кыттан кэллибит. Биһиги олохпутугар оттон бу фестивальга бастыгыбытын кытынныбыт. Бу 31 төгүлүн ыытыллар фестиваль Амстан краевой, онтон региональный буолбут, онтон всероссийскай, онтон бу билигин международный уровеннаах, үрдээх элбэх солистар даҕаны, ансамбллар даҕаны кэлэннэр патриотическай ырыаны толороннор кытталлар. Манна буллааны биһиги бу эпипи курдук бастыгыбытын баран кыттан кэллибит. Баллада о солдате диэн ааттаах ырыаны толордубут. Биһиги вокальный ансамблбыт уус-уран салайааччыта Наталья Викторовна Стручкова бу ырыаны саҥалыы обработкалаан, дьон эргэ биһирэбилин ылан кэллибит. Солист оталан, вот оннотун этэҥҥэ үчүгэйдик кыттан бу иккис степеннээх лауреат аатын ылан кэлэн олоробут. Олус диэн үөрэбит, долгуйабыт, дьоллонобут. Оны бии бастакы кыттаһымытыгар международный күрэх буолбут. Бастаан урут былырыын российская, но билигин бу международный Белоруссия холбоспут, иннигинэ международный аттаах күрэххэ тиийэн кыттаммыт. Бу ансамбль иккадыларыгар иккис месте буоллубут. Дьахас ансамбл баар этэй? Бастаан буллаҕына 400 ансамбл, 400 кыттааччы заявка, онтон буллаҕына онно күрэхтэһэммит лауреат буолбуппут. Онтон бу 14 киһи киирэр ансамбллар, ол быстарыгар иккис месте буоллубут. Тонно били араас-араас номинациялаахтар. Солист, ансамблевай. Солист диэн бар, онно ансамбллар эмиэ туспа күрэхтэһэллэр, солистарга эмиэ туспа кыайыылаахтар, онно ансамблларга эмиэ туспа кыайыылаахтар, онно биһиги тобу иккис месте булан кэлэн олоробут дии. Онтон бу ансамблга кытынныгыт, онтон солистка ким да кыттыбата? Солистка хоох ким да кыттыбата. Биһи бастыгыбыт бастыгы сырыыбыт буолан, холонуубут буолан, баҕар эһиил эмиэ ото эппиттэрэ эһиил солистардаах кэлээрин, оннотон уопсайынан кэлэҥҥит кыттар буолун диэн улахан элбэх ыҥырыылары Ону кинилэргэ били традициялаахтар эбит. Былыр былырыын холоро кыайбыт дьоннор бу быйыл хайаан кэлэллэр. Как гость, уонна как участник кэлиэхтэрин Ол иһин наһаа үчүгэй күрэх буолар эбит. Ол иһин муллаана биһире театрбыт буолбакка туопсанан хаха хэрин олохтоохтор талааннаахтара бараннар үөрэ көтө кыттыахтарын сөп эбит диэн сыаналаатыбыт. Организацияларын олоҕо оһубай. Оннук улахан олох оннук үрдүк таһымнаах олох хайдах инник организованнай хадда инник улахан күрэх баар эбит диэн биһиги эмиэ үөрэ көтө махтайан кэллибит. Опыт бөҕө буолан кэллибит. Опыт бөҕө буоллубут. Эмоция билигин даҕаны тахсыбаккатар. Онтон дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх бааллар этэй? Дьүүллүүр сүбэҕэ буоллаҕына наһаа барыта биллэр көстөр дьону аҥардас онтон даҕаны долгуйан дьиэбитэ Лев Лещенко ато кыдьан хомойуох иһин кыайан кэлбэтэх ол иһин онлайн трансляциянан кини куоластаабыт этэ Республика Россия народный артыыһа Дмитрий Харатьян Себры бөлөх руководитель Анатолий Ермоленко Зара Руслан Алехно Ого, кемете. Пташка диye курдук. Ол Руслан Алехно диэн ырыаһыт баар этэ. Вот Денис Майданов. Денис Майданов баар этэ. Сэнник барыта бу Россия искусствотын, культуратын биллэр-көстөр дьоно. Улахан ааттаах суоллаах дьоно дьүүллээбиттэрэ. Тыы, наһаа үчүгэй Онтон бу статуэткаларбытын көрүөххэ дьэ. Чэ, маны эт. Тобу булла бар эпитим курдук били төс сүүсигэр киирэмми кыттамыт буолбуппут. Онтон уже ол төс сүүсигэр Бу 14 иһигэр киирэн баран бу же Сүүмэрдээһин ааспыт көрүөхтэрэ. Бу улахан күрэхпитигэр буллаҕына же бу лауреат второй степени Уже гала гала тохтон күрэхтэ. Бу маны ылан же ити араас социальный хитимнерге эмиэ көрбүккүт полудьаныыбыт биһи улахан реакциябытын диэххэ да эмоциябытын эмоциябытын маны өрө тута тутабыт ыҥырбыттарын иин көрбүттэрэ булу дии Эп онотон бу кыттаргытыттан ураты аны мастер-класстарга харыттыгыт. Оо, хасы далты жастан кие он час кылы. Ты. Программа кие. Бары Үлэдии үөрэннигит. хатыгыччыбаккын аха ноло барыта хасырдытан туян туракын кытта киһи туйуқар диэри олох сук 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 сүүрэ сылдьаҕын. Завтрак, обед, ужин. Аны туран буллаҕына бу Ставрополь куоракка хүрбэ аҕыс сэрии бэтэрээнэ хаалбыт эбит. Олортон буллаҕына билигин оттон дьону били көрсөрүгүн кыахтаах оҕустара уопсайа биэс хаалбыттар этэ. Олортон үстэригэр кэриэһэдьиппит поем двором диэн баар бытта биһиэхэ. Оннук курдук олорон дьиэлэригэр тиийэммит эмиэ көрсүбүппүт, сэрии бэтэрээннэрин эҕэрдэлээбиппит, ыллаабыппыт. Аны туран мас олордубуппут. Ол баатар наша история эбит. Бу сахалар диэн мас олордубут. Ото уопсайынан кыттааччылар диэн баран мас олордубуппут, аны борьбе за против терроризма диэн акция кыттыбыппыт, сибэкки уурбуппут, да. Вот, уонна буллаҕына мастер-класстарын Этери Беришвили мастер-клаһыгар сылдьыбыппыт. Кини бу Россия биир биллэр преподавателя, вокал преподавателя, аха, киниэхэ сылдьыбыппыт, уонна араас биллэр көстөр дьону элбэх киһини көрсүбүппүт. Махтал, наһаа үчүгэй. Дорооболорун сарсырдааҥы эфири Саха сирэ информационный биэрии салгыыр. Ынах сүөһү сибиинньэ уонна да атын кыыл тыла ыырааҕа бааһырар кутталлаах сыстыганнаах ыарыытын эмтииргэ анал үөрэҕи Арктикатааҕы агротехнологическай университет ипподромугар ыыттылар. Манна Амур уобалаһыттан, Приморскай, Забайкалье кыраайыттан уонна Саха сиринээҕи Россельхознадзор салалтатыттан уопсайа 134 киһи кытынна. Онно эбии ветеринардар эмиэ бааллар. Тургутар үөрэх хайдах ааспытын Уһук Илин регионнарыттан кэлбит анал экспертэр сыаналыахтара. Учение түбүгүнэн тахсыахтаах биһиэхэ именно ылыныы, навык ылыныытын именно бу управление вот ветеринарии улуустар геннэригэр Чурапчы нэһилиэгэр дьон сынньанар сирин тупсаҕайдык оҥороллор. Ленин аатынан болуоссакка оҕо аймах сынньанарыгар, дьон-сэргэ бириэмэтин туһалаахтык атаарарыгар араас фотозоналар баар буоллулар. Ону сэргэ үссэнэргэ кафе арыллан бары условия тэрилиннэ. Маныаха нэһилиэк дьаһалтатын тус көҕүлээһининэн болуоссаты өссө тупсарарга Маста олор диэн экологическай акция биллэриллэн, Күн бүгүн түөрт оскуола үөрэнээччитэ, нэһилиэк олохтоохторо, тэрилтэлэр, общественность тахсан мас арааһын олортулар. Оҕолор түөрт оскуола таххабыта хайхаллаах кинилэр бу көрө-истэ сылдьыахтара. Бу холобур киин болуоссаппытын бачча элбэх оҕо кэлэн көрөр-истэр буоллаҕына ыһыллыы-тоҕуллуу барыта буолуо суоҕа этэ диэн толкуйдуубун уонна маннык акциялар сыл аайы буолан бу палисадниктарга маннык туохтарга площадьтарга сквердэргэ сыл аайы оҥоһуллар этэ буоллар. Чурапчыбыт көҕөрүүтэ үчүгэй буолуо этэ. Саха сиригэр социальнай сертификат диэн бырайыагы олоххо киллэрээри тургуталлар. Бу туоһу суругу анал кэрискэҕэ киирэр дьоҥҥо, ол иһигэр доруобуйаларынан хааччахтаахтарга, соҕотох хаалбыт аҕам саастаахтарга итиэннэ олох ыараханыгар түбэспиттэргэ биэриэхтэрэ. Маннык докумуоннаах киһи социальнай үлэһити дьиэтигэр ыҥыран кыһалҕатын быһааттарыан сөп. Ол иһигэр дьиэтин-уотун өрө тардарга, коммунальнай өҥөтүн төлүүргэ уонна да атыҥҥа көмөлөһүннэрэр кыахтаах. Мин эмиэ бытовой услуга диэн эмиэ бытовой услуга киэр миэхэ кыдьаатырга оҥоробун диэн маҕаҥҥа баран астан ылан кэлэбин дьиэлэрин хамыйан мусор таһаарабын уонна системическое наблюдение диэн медицинскэй диэн көрөбүт доруобуйатын хайдах системическэй туоҕун көрөбүт доруобуйатын уонна туох психологическая поддержка диэн кэпсэтэбит. Үлэ үөрэх нэдиэлэтэ таһарлаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө харсыарданан дьэ бу күннэргэ Артур Никитевич Пахомов кэриэһигэр аан дойдутааҕы турнир буолаары турар. Ол туһунан биһиэхэ сырдата кэллилэр. Ыччат физическэй култуура уонна спорт дьыалаларыгар Ил Түмэн сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Георгий Балакшин уонна Арассыыйа физическэй култууратын уонна спордун туйгуна Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Константин Бурцев. Үтүө сарданан. Дьэ, бу турнирбыт историятын сырдатыахха дьэ хаһааҥҥыттан саҕаламмытай, быйыл хаһыс төгүлэ буоларый? Быйыл иккис төгүлүн ыытабыт. Былырын былырыын бастакы турнирбыт ыыппыт, быйыл уже иккистээн ыытабыт уже. Традиционный буолан эрэр. Ылай эти юношаларга 15-16 аастаах олорго международный күрэхтэһии. Онтон дьэ ханна көрүөхтэрин сөбүй көрөөччүлэрбит? Ханнык балаһакка буоларый? Хассыҥыттан хаҥаланар 50 лет победы. Предварительный туохтар буолаллар, онтон 14 числа уже финальный туохтар буолаллар поединок. Георгий Отен бэйэн бу Артур Никитевич үөрэнээччитэ буолаҕын. Артур Никитичка аҕыс сааспыттан ичиллибитим. Туох баар кыайыыларым, туох баар туохтарым. Артур Никитичтин аҕалыныатан, карьера аҕалыныатан бүтүөр дылы икки үлэлээтэхпит. Бу профессиональный спортка маҥнайгы хардыыларгын кинини кытта оҥордоҕун? Аҕыс сааспыттан Артур Никитичка ичиллибитим. Онотон бу аны эн буолаҕына бу кинини кытта үөрэммит буолаҕын. Би Артур Никитичтин 1978 сыллаахха педучилище номер один физкультурное отделениета үөрэнэ киирбиппит. Икки икки үөрэнэн. Онно ити ауан сыллаахха бүтэрбиппит. Дьээбэлэнэн бэйэ кэрдэр олимпийский выпуск сенатыгар этибит. Ауан сыллаах Москва олимпиадатыгар туохтан. Онтон бу Артур Николаевич бэйэтэ үлэтинэн-хамнаһынан чахчы бу саҥа үйэҕэ киирэн баран Саха сиригэр бастакы олимпийскай мэтээли бу Георгий Русланович аалан улахан биһиги дьэ чахчы олимпийскай выпуск буолбут курдук буола тахса кини олимпиада мэтээлинэн аҕалбыт дири. Онотон бу биэрибит да кылгас түгэнинэн туһанан хассын он чаастан Петровского 25 корпус айын Артур Федорович Артур Николаевич мемориальнай доскатыгар сибэкки уурута буолар. Онон бокса ветераннарын Артур Николаевич доҕотторун, билэр дьоннорун онно кэлэн активно кыттыыны ылалларга ыҥырабыт. Онтон бу көрөөччүлэрбит интэриэһиргээбиттэрэ буолуо дьэ көрө тиийдэхпитинэ хас спортсмен күөн көрсүөй кыттыай? Тоҕус билиҥи билиҥи туругунан 11 команда кэллэ. Омук командалар ыллаха Казахстан командата бар, Монголия командата бар, уонна Россия сборнайын симирдими командата кэлэһдер. Осы 11 команда бар, хеттон 6 участник. Бүгүҥү туругунан бары өссө кэлиэхтэрэ. Онтон бу Саха сирин командатыгар дьэ хас оҕо баарый? Икки команда бар, Саха сириттэн бастакы команда уонна иккис команда сүүрбэ алта оҕо бар. Ото бу турнир ыытыллара диэн биһи спортсменнарбыт это как раз юношаларга, старший юношаларга киирсэр спортсменнар международный таһымҥа атын дойдуттан где-то Казахстан, Монголия, Узбекистан эти спортсменнарын кытта киирсилэрин курдук опыттары опыт ылынарын курдук ити турнир оҥорор диэн. Уонна маннык календарь ыллаххына, международный ИБ календарин ыллаххына, именно юношаларга аҕыйах турнир бар. Ол иһин би туохтаан талан-талан именно юношаларга международный турнир оҥоруохха диэн туохтаабыт. Онтон бу турнирбыт дьэ сылын аайы ыытыллар турнир болор буоллаҕа дии? Традиционный буолар. Традиционный буолар. Онуттан дьэ билигин бу көрөөччүлэрбитигэр, эдэр боксердарга, спортсменнарга, итиэннэ төрөппүттэргэ бу сүбэҕитин тиэрдиҥ эрэ. Оҕолоргутун спорка биэриҥ, боксаҕа биэриҥ. Обязательно боксаҕа буолта, боксанан спорка биэриҥ. Оҕо чиллиэхтээх, здоровый буолуохтаах. Уонна кэлэн күрэхтэһиини көрүҥ, биһи спортсменнарбытыгар, биһи командабытыгар кэлэн балейтаҥ, үчүгэй киирсиилэр буолуохтарын. Онон бу Артур Никитевич кытта үөрэммит киһи буоларын быһыытынан өссө дьаахтан санаан аһыахха, хайдах үөрэммиппитий, дьэ бу хайдах дьарыктаммыппыт туһунан эмиэ көрөөччүлэрбит интэриэһиргииллэрэ буолуо. Ол эппитин курдук 76 сыллаахха педучилище Виктор Павлович Ичик биһигини Артур биһигини массыынатыгар тиийэн аҕалан киллэрбитэ. Оттон киирэн сборга турдахпына товар устуруойтан кинини Артуру уонна миин таарын илдьэ баран манна педучилищеҕа кэллэрбитим. Оттон бикки үөрэнэн кини биһиэхэ убайбы курдук этэ. Батыаннары сылдьан общагаттан Спартакка барар павильоҥҥа хатыы сылдьан эрчиллибиппит. Наар кини биһигини барыбытын хомуйан туохтаан илдьэ сылдьар этэ. Ол саҕаттан бу туга организаторскай муну бу туга баар этэ. Биһи киниттэн балыс да буоламмыт буола кинини олох убайбы курдук тутан батыа сылдьар этибит. Эрчиллиигэ постоянно илдьэ ити Туймаада стадиоҥҥа онно икки этээстээх мас павильон, Спартак павильона баар этэ. Ити проспект Ленина 5 дроба 1 общагаттан аны хатыы сылдьар этибит. Оттон үрдээх үчүгэйдик үөрэммиппит. Онтон бу спортка туох эрэ туспа ньымалардааҕа буолуо, ол туһунан эмиэ кэпсиэххэ. Общага олорон кини ол хааттан улахан тренер буолары биллэр эбит. Сылдьан эрэ ити физкультурное отделение буолан туровой күүстээх кыаллар уолатта кэлэллэр була. Уже боксана эчиллибэккэ дьэ уоттаргын. Олору бэйэтэ общага булан коридорга лаапа тутан эрчийтэлээн ити Иван Ипсиев холобуй Бүлүүттэн билин кэнники мас тардыһыыта хапсаҕай бокса бу элбэх төгүллээх республика чемпиона ити кинини мин лаапа тутары киниэхэ тутарын өттө өйдүүбүн. Батыаннара дьэ үчүгэй хахаадровой уол эбит диэн эрчийэн ол хааттан итиидик туохтаата тренер буолар туга баар этэ. Ол урукку сыллартан номнуо биллэр этэ бу улуу тренер буолан тахсара. Тахсара биллэр этэ. Сөп. Уонна бу көрөөччүлэрбитигэр эмиэ кылгас аҕардаҕын, сүбэҕин. Оттон күндү Дьокуускай куола олохтоохторо, ыалдьыттара, боксаны сөбүлээччилэр бу күннэртэ туохха финалга ылыы уон төрдүскэ ылыы күрэхтиһии барыта үс чаастан ыытыллар. Онон кэлэн үөрэ-көтө биһиги оҕолорбутугар ыалдьан кэлэн ыалдьыкытыгар баҕарабыт, үчүгэй буойдар буолаллара диэн эрэнэбит. Уонна оттон бу бу биһиги бу Дети Азии кыттыбыт уолаттар. Онон кинилэр билигин арыы бу диэбитигэр Дети Азии мөлтөх остук кыттыбыт буоллахпына билигин өссө киирсэн көрдөрөн дакаастыахтаахтар диэбит. Дьэ бүгүн кэлэн дьыстаабыккытар махтанабыт. Бу күрэххит тыҥаһыннаахтык, үчүгэйдик киирсиилээх буолун. Онон сахабыт сирин олохтоохторун, итиэннэ бу кыттааччыларын оҕолоругар ситиһиини баҕарыаххайыҥ, ким күүстээх, отон ол кыайар буоллаҕа дии. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон айыы кыһатын иһинэн үлэлиир бу кыл кырыымпа бөлөҕө сүрдээх интэриэһинэй ураты клип оҥорон таһаарбыттар. Ону көрүөҕүҥ. табарай ытыстарынан таннары баттыстылар. Эрчимнээх илиилэринэн илиитэ тардыстылар. Ол кэнниттэн халыыта-халыыта хаммары саммардылар үөгүлэ-үөгүлэ. Өттүктэрин көрдүлэр, орулаһа-орулаһа үттүн ытыстылар. Сирдэннэрбит эбиттэр дугуммут сирдэрин туур өттөөтүлэр үрүҥ туман үллэтэн туруордулар хара туманы халтан таһаардылар. Уордаах кылыннаах уордай хаан хатыр адьырай ааттаан хаҥас илиитин халбас гына анньан баран уҥа илиитинэн олуйохсонунан үүттээх өтүлэрин оҕонньоро көтөҕөн таһааран үс саан үрдүк уордаах өрө быраҕан кууннарда. Көтөр күүстээх этирэҕин сүтэрэн таас табарайытынан алта хара сири хара дайбан ааста арыы аймахтар айхаллаһа түстүлэр. Өстөөхтөрүн өһөрбүттэрин, саастаахтарын саннарбыттарын айыы дьон айхаллаан үөрүү-көтүү манна буолла, уруй-тускул манна олохсуйда. Үс күн устата ыһыахтаатылар, 30 күн устата оһуохайдаатылар. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүлүтүү хассарынан дьэ сүрдээх интэриэһинэй клип көрөн аһардыбыт, онотон бу эҕэрдэлэрбитигэр киирэбит. Күндү киһибитин, үлэ ветеранын, Россия үөрэҕириитин туйгунун Мамонтова Людмила Николаевнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт күн сирин үтүөтүн, эрэллээх доҕотторун, кытаанах доруобуйаны төрөөбүт куоратыгар үбүлүөйдэрин атаарар бырааһынньыктарыгар кытынна диэбиттэр. Биһиги эмиэ эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Күндү таптыыр оҕобутун, улахан кыыспытын Жаннаны 4-5 сааскынан ити истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиини, дьоллоох буол. Сөбүлүүр дьарыктаргын ыһыктыбакка олох үөһүгэр үөрэ-көтө сырыт, эйигин таптыыбыт, куһабыт, сыллыыбыт. Мэҥэ Хаҥалас Ороссолуода сэлиэнньэтин дьонуҥ Сэлиэнньэтиттэн дьонуҥ Антонина Константин Яковлевтар эҕэрдэлииллэр. Итиэннэ үтүө сарсыарданан Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгэр Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх уһун сыллаах үбүлүөйүн көрсө биир дойдулаахтарбыт Улуу Кыайыыны уһансыбыттарыгар, эйэлээх олоҕу түстээбиттэригэр махтанан туран, кинилэр төрөөбүт төрүт дойдуларыттан сэриигэ аттаммыт сирдэригэр мэҥэ таас аһыллыыта буолан ааста диэн биһиэхэ биллэрэллэр, суруйаллар. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттаах олоробут. Ити билигин Клип саҥа клиби сүрэхтээтибит, көрөн аһардыбыт. Ол клипка үлэлэспит, бу клиби устубут дьон кэлэн олороллор. Ол курдук дьэ Олоҥхо театрын тыас-уус режиссера уонна доҕуһуолдьута Айсен Кысылбаиков уонна Айыы кыһата национальнай оскуолатын музыка учуутала Уруйдана Харитонова. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ сүрдээх интэриэһинэй ураты клип көрөн аһардыбыт. Онон бу клиппыт туһунан кылгастык кэпсэтиэххэ. Бу ким устубутай, ким устуута буоларый, онон бу кимнээх кыттыыны ыллылар? Бу манна оскуол мин Айыы кыһатын музыка учуутала буолабын. 2019 сылыттан музыка учууталынан үлэлии киирбитим. Онно миэхэ улахан кыһалҕа үөскээбитэ. Бу наһаа улахан уораҕайга элбэх оҕолоох ахсааннаах оскуолаҕа мин бу бэйэм өттүбүттэн хака оҕотун хайдах иитэн таһаарабын диэн. Ону бастакы сылларга чэ мин адаптацияны ааспытым буолуо. Бу инники учуутал идэтинэн үлэлээбэтэх иһин буоламмын оскуола тыынын үөрэттэҕим дии бэйэбэр. Онно өйдөөн бараммын, дьэ бу хахалыы ырыа, хака оҕото, хака тыыннаах иитиллэн таххарыгар инструменнэри, төрүт инструменнэри мунньан саҕалаабытым. Онтон буллаҕына иһин биир соҕотох киһи итини бу иччи улахан оскуоланы хамсатар кыаҕа суох. Аны тэҥҥэ үлэлэһэр биир интэриэстээх дьону көрдөөн хаалаабытым. Ону бу хата мин дьолбор Ньурба Чаппандатыгар наһаа үчүгэй туох тэрээһинигэр проекка баран билсибиппит. Ким диэн этэй? Егор Иванов проегар. Аха. Кини булла ол Егор наһаа үчүгэй чоол туһудан туха бит дьигинэн нэһилиэгин дьонун өрө тардаары үчүгэй ба проект оҥорон мастер-класс ыыттарбыта бу араас дьону түмэн. Ол онно тиийэн кыттаммын бу Айсен Гаврильевич Кысылбаековы кытта билсэммин бу Айыы кыһатыгар сыһыарбытым, оскуолаҕа сыһыарбытым. Ону оскуолабыт дьиҥинэн наһаа интэриэһинэй бу ис хамсааһыныгар буллаҕына үлэтигэр олохсун диэн программалаах. Ону бу 2019 сылтан онно биһиэхэ Анатолий Николаевич Павлов Дабыл бу оскуола тыынын, сэһэнин наһаа үчүгэйдик үүннэрэн саҕалаабыта. Ону мин киниттэн наһаа элбэххэ үөрэнним, ону киниэхэ боруос тумугун оһох махталлаахпын. Бу оскуолаҕа үлэлии буолбатах, мин киниттэн үөрэнэ тиийбит эбиппин дии саныыбын билиҥҥи түгэҥҥэ. Уонна Лидия Петровнаҕа улахан махталлаахпын, миигин бу оскуола ис тыыныгар сыһыарбытыгар, үлэтигэр сыһыарбытыгар. Онтон Онтон килииппит буоллаҕына, мин үс сыллааҕыта бу Айыы кыһатыгар кырыымпа дьарыктарын ыыта кэлбитим, Урдана Павловнаттан быҥыра. Онно оҕолорго уонна Айыы кыһатын төрөппүттэригэр. Бастаан кыра оҕолортон хаалааппыт. Бастаан кыра оҕолортон хаалааппыт. Онтон былырыын Онтон былырыыҥҥаттан төрөппүттэр уонна учууталлар кыттыһаннар бу бөлөх буоланнар бу клиппыт оҥоһуллан таҕыста. Онтон отой билэрдэттэн кэпсиир буоллахха, мин бэйэм кырыымпаннан дьарыктаммытым Ото дьарыгырбытым, оонньообутум бу бэһис алтыс сылыгар барда. Бэйэм үһээ бүлтэн төрүттээхпин. Бу бастакы кырыымпабын Герман уонна Клавдия Хатлаевтартан атлаһан бараммын бу Руслан Габышев оонньуурун көрөн, бу кыл сахалар оонньуулларын көрөн уонна бэйэм баҕалаах буоламмын, онтон тирэҕирэммин бу оонньооммун бэйэм хатаан оонньуур буоламмын бу оҕолору дьарыктыыр туохха тиийдэҕим дии хас да сыл буолан бараммын ол кэнниттэн бу кыл кырыымпа күрэҕэ диэн буолбут аан маҥнайгынан бу Үөһээ Бүлүү олоҥхотун ыһыаҕар ол халҕанан быйыл Аммабыт ыһыаҕар олоҥхо ыһыаҕар эмиэ бу иккис төгүлүн ыытылынна ол күрэххэ бу төрөппүттэр уонна учууталлар буоламмыт бу күрэххэ бараннар кыттанар иккис миэстэ буоллулар. Үлэһиттэр эмиэ кытталлар көннөрү оскуола үлэһиттэрэ. Ол үлэбит түмүгэ бу этиһиитэ бу клип буолан таҕыста диэн этиэхпин. Бу оскуола оҕолорун үөрэтэҕит. Оскуола оскуола. Хаһыс класс оҕолоро дьэ сэргииллэр эбитий? Бастаан мин бэйэм хаҕалыырбар быллаана улахан оҕолору сыһыара сатаабытым. Аны бу улахан оҕо буллаана арыы били уже куоттарын кэбиһэр ду хайдах ту чэ баҕар кини билигин уже инник туохха сыста сатаабат эбит. Онтон дьэ олох кыралартан хаҕалыахха диэммит бу Айсынныын Иккис кылаас оҕолоруттан. Сайын диэн наһаа чуйлааҕар үлэлэппиппит. Оскуола иһинэн. Оскуола иһинэн. Сайын хайыҥҥы. Ол онно дьэ били сүрүн тугун олордон бараммыт сыл устата былырын эрчиллии бөҕөтө барбыта. Ону таһынан киэһээҥҥи өттүгэр төрөппүттэр, үлэһиттэр кэлэн дьарыктаналлар этэ. Оҕолорбут даҕаны уже ситиһиилээхтэр республиканскай конкурска ким диэн Таланты Евразии диэн күрэх буолар диэти. Ол онно төрүт инструменнэр көрүннэригэр лауреат второй степени буолбуттара. Бу иккис класс оҕолоро былырыын. Ол ата кинилэр бастакы кылаастан саҕалаан кыратык сыстан хаҕалаабыт буллахтарына уонна үчүгэйдик лааҕырга онно олохсуппут буллахпытына хатабылларын быйыл үһүс сылларын дьарыктаналлар. Быйыл үһүс сылларын. Онтон бу сахалыы төрүт инструменнэргэ дьэ оҕолор ханнык инструмени ордук сэргээн оонньууллар эбитий? Онтон инструмент элбэх буллаҕа дии. Ону бу кыл наһаа интэриэһинэй. Холобура билигин чэ наһаа уонна инникилээх диэн ити өйдөөн тураммыт кылы наһаа сөбүлүүллэр оҕолор. Туохтарын эрэ таарыттараллар. Кырдьык бу урукку били өбүгэлэрин туохтарын геннай памяттара диэххэ дуу нууччалыы эттэххэ ис айылгаларын таарыттараллар быһылаах. Ол иһин наһаа сөбүлүүллэр. Онно сылдьаллар. Потом бөлөхпүтүгэр киириэххэ, бөлөхпүтүгэр дьэ хас киһи дьарыктанарый? Учууталлар, бу төрөппүттэр, оҕолор булан бары биир бөлөх буолаллар дуу, эбэтэр оҕолор туспа, төрөппүттэр туспа, учууталлар туспа? Тус туспа. Оҕолор туспа, төрөппүттэр эмиэ туспа. Тоҕус сайа оҕолор уонтан тахса оҕо бар, төрөппүттэр эмиэ уонтан тахсалар. Ол аата икки бөлөх бар. Икки бөлөх бар. Онтон түкүрэххэ сүүмэрдэммит диэххэ дуу. Специально сүүмэрдээбэтэхпит гынан баран отуннук сүүмэрдэммит дьоннор кыттыбыттар уонна ити клипка уһулан хааллылар. Онтон бу клиппыт тылы өһө уонна отон кимнээх олоҥхолоруттан ыллыгыт? Тыла өһө отон норуот олоҥхолоруттан кара-каратык быһатардыы буолар. Уонна отон тыаһа-ууһа айыыта мин айбытым. Бу тыаһын ууһун. Онтон устуутун Айаал Абдыкимов диэн биир дойдулааҕым Үөһээ Бүлүү уола кэлэн бу өйдөөн поддержкалаан биһи көрүүбүтүн бу олоххо киллэрэн устан биэрбитигэр эмиэ улахан махталлаахпыт. Уонна оттон звук чааһа эмиэ бу хас да киһи бииргэ олорон бу кылынан оонньоон устарга эмиэ Туһунан бэйэтэ туохтаах бахаста микрофонунан кэлэн бу Аркадий Ылаахап чугас доҕорум эмиэ звукорежиссер ол кэлэн бу биһиэ устан эмиэ көмөлөһөн бу тыаспыт туохха таҕыстаҕа дии. Үчүгэйдик иһиллэрин туһугар кэлэн барыбытын бииргэ олордон бу оонньоон устан таһаарбытыгар эмиэ махтанабын. Элбэх киһи үлэтин түмүгэ. Элбэх киһи үлэтин түмүгэ бу. Онтон дьэ бу оҕону кырыымпаҕа үөрэтэргэ им биир туох эрэ уустуктар бааллара буолуо оҕолор хаамай туохха ыарырҕаталларый? Атын мин бастаан дьарыктыырбар бу оҕо бэйэтин ис айылҕатынан арыйан үөрэтэ сатаабытым. Онно арыычча тугум тиийбэтэҕэ да уопутум диэххэ да арый тиийбэтэҕэ. Онтон бу Анна Томская Анна Ивановна Томская кинигэтинэн бу методикатынан кырыымпаҕа бу кылга үөрэтии методика кинигэлээх үчүгэй баҕайы. Ол кинигэтинэн арыйан көмөлөһүннэрэн холобура көмөлөһүннэрэн бу үөрэтэн оҕолору түргэнник ылыналларыгар Толот нотнай курдук холобура. 0-1, 0-2 диэннэн холобура маннык. Холобура нотаны билэр эрэ оҕону үөрэнэр буллаҕа. О, нотаны билэр эрэ диэн буолбатах. Хас Биһи уратыбыт саха киһитин уратыта онно сытар эбит сөп. Кини былыргы олоххо буллаҕына нотаны билбэт киһи күннээҕи олоҕун хоһуйулордоҕо дии. Ону бу кыл инструмена онно возможность биэрэр. Наһаа үчүгэй инструмент. Тута хоһуйууга. Нууччалыы таха бэйэтэ чувствуйдаан, оннук айылҕатынан. Бу билигин буола турары дьиҥнээх олоргу олоҕу дьүһүйэргэ наһаа үчүгэй инструмент. Онтон холобура бу оҕонлору уонна улахан дьону иккиэннэрин үөрэтэр буллаххыт дии. Ону кинилэр дьэ уратылара туох эбитий? Оҕолор бу саҥа сайдан эрэр оҕолор буллаҕа дии. Онтон улахан дьон номнуо бу улахан дьон. Это билигин саҥа сыстан эрэллэр буллаҕа дии. Биллэн турар биһи билигин кинилэри батыһыннарабыт, били кынаппыт иһигэр хоннохпут анныгар суулаан илдьэ сылдьабыт диэх курдук. Ол иһин улаханнык конкурска эн кыттыннарбак Саҥа хаҕалааһын буолар. Улахан дьону. Оҕолору даҕаны, улахан да дьону. Оннук. Онтон инникитин оттон көрдөрөн иһиэхтэрэ буоллаа дии. Биһи маннык гынан диэн үөрэтэбит диэн буолбатах. Бу тыыҥҥа сыһыарабыт диэххэ дуу. Кинилэр онтон бэйэлэрэ уже үүнэн сайдан барыахтаахтар. Холобур, оҕолор быдан түргэнник ылыналлар дииллэр дии. Оннук туу, эбэтэр улахан дьоҥҥо да улахан дьоҥҥо үөрэтэргэ уустук буолар диэччилэр. Тон оҕо кырдьык аха гибкэй быһалаах. Тон наһаа уустуктара суох дьиҥэр. Ол эмиэ киһититтэн тутулуктаах буолар. Баҕатыттан тутулуктаах. Баҕатыттан тутулуктаах. Бэйэтин сатаан иһиллэнэриттэн. Таптаан холобура дьарыктанабын диир киһи иһин биир түргэнник атыыр бээр. Бутун кэпсиил орогутун көрөн, бу көрөөччүлэрбит эмиэ дьарыктаныахтарын баҕарбыттара буолуо. Онон эһиги бу айыы кыһатын төрөппүттэрин эрэ дьарыктыыгыт дуу эбэтэр атын дьон кэлэн эмиэ дьарыктаныахтарын сөп дуо? Атын дьон эмиэ кэлээчилэр, кыралаан кэлэн дьарыктаналлар эмиэ. Бэйэлэрэ истэннэр, баҕалаах дьон кэлээчи. Үлэ чааһын кэнниттэн киэһэ оттон дьарык барыан сөп буолаа дии. Холобур, хаһан даҕаны илиитигэр кырыымпаны туппатах киһи кэлэн дьарыктаныан сөп. Баҕалаах киһи олох кэлэн кыттыһыан сөп. Онон бу айыы кыһатын оскуолатын оҕолорун холобур атын инструменнэргэ эмиэ сыһараргыт булу, үөрэтэргит булу. Аа, дьэ, ол буллаҕына туох. Мин ити аха бастаан оскуола киирэрбэр музыка для всех диэн программа баарын истибитим. Аха, онно буллаҕына чуһуурбаны наһаа сөбүлээбитим. Ону блок флейта диэн. Былыргыта кини иһин биир төрүт инструментин төрүттэммит инструмент. Ону пока блок флейтаҕа ити билигин дьарыктыһыччы. Ээ, наһаа үчүгэйди. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Күндү көрөөччү...